Be di'r hanes, Dafydd ap Gwilym? Gadewch i mi'ch cyflwyno chi i Daz. Y flwyddyn ydy 1320, rhywbeth felly, circa, oddeutu, fwy neu lai, at ei gilydd, yn fras, give or take. Y lleoliad ydy plwyf Llanbadarn Fawr, dafliad carreg o Aberystwyth by the sea. Ac yma yn sgrechian ei hochr i, mae Daz, Dafydd ap Gwilym i chi a fi, neu DFG, cool dude cyffredinol ac un o'r beirdd mwyaf super duper i Gymru ac yn wir Ewrop ei gweld erioed. Obviously, doedd o ddim yn brilliant pan oedd o'n fabi, felly gadewch i ni skipio'r bit boring hwnnw yn ei fywyd a mynd at goedan. Ia washi, coedan. Achos o dan y goeden yma, mae Dafydd ap Gwilym, yr oedolyn, ar fin cyfarfod ei gariad. Enw'r cariad ydy Dyddgu. Helo, Dyddgu! Ac mae Dafydd a Dyddgu yn mynd tu ôl i'r goeden i... Wel, i'r... Drannoeth y wawr, dyma Dafydd wrth y goeden drachefn. Yn cyfarfod ei gariad, o, sef Morfudd. O, hei, helo Morfudd, ia. A da chi'n gwybod beth sy'n digwydd nesaf, cael llygyd blant. Ond daliwch y gwch, pwy ffwc ydy hwn? Hwn, bobl, ydy'r gŵr eiddig. Eiddig, as in eiddigeddus, cenfigenus, blin, lloerig, off ei bloody ben, achos bod Dafydd ap Gwilym wedi dwyn ei wraig o. Rheda, Daf! Ond dio'r otsh gen Daf go iawn. Diwrnod nesa, mae o'n cael sgwrs fach, as you do, hefo aderyn, sy'n mynd â neges at y cariad nesa, rhyw Elen neu Luned tro hwn. Ia, i Dafydd, adar oedd Tinder yr oes. Dydd Sul, mae Daf yn y capel. Ddim i addoli Duw, ond i stagio ar y birds. Y birds o ran merched wan, dim y birds oedd yn ei hanfon o'r goeden. A'r peth mawr? Y peth mawr! Oedd Dafydd yn sgwennu cerddi am y stwff ma. Doedd beirdd Cymraeg o'r blaen erioed di mentro wneud y ffasiwn beth. Ac erioed di gwneud chwaith efo'r fath steil. Oedd na ddylanwadau Ffrenig a chyfandirol ar gerddi Daf. Pethau fel y pastourelle a'r serenade. A phan na fydda fo'n cael ding-dong yn y dail, neu'n llygadu genod, neu'n trefnu dêt efo'i aderyn, mae o'n gallu gwirioni ar fyd natur. Neud hwyl mawr am ei ben ei hun, cael ei ddychryn gan ei gysgod, a sgwennu cerdd sy'n gyfan gwbl am ei goc. Ddim bod pethau'n hunky-dory bob tro. Yn y gerdd enwog Trafferth mewn tafarn, wrth chwilio am wely'r forwyn ganol nos, ofs, mae Daf yn llwyddo i ddeffro Hicyn, Siencyn a Siac. 3 Sais drewllyd sydd am ei waed o. Ond mae ei fêt Ifor Hael wastad rownd y gornel i roi chydig o cash a chysur cartra pan fydd y shit yn rili hitio'r fan. Mewn gair, oedd Dafydd ap Gwilym yn fucking genius. Mi grwydrodd o Gymru o'i chwt i'w chopa yn canu cerddi newydd sbon. Ac, heblaw amdano fo, go brin y basa neb heddiw wedi clywed am gynganeddwyr fel Eurig Salisbury ac Aneirin Karadog. Ie, na, dwi'n heb chwaith. Ddim yn bell o Tregaron, Hambon alert, mae yna le o'r enw Ystrad Fflur. Ac yn Ystrad Fflur, mae yna hen abaty. Fan hyn, o dan goeden, yn addas iawn, maen nhw'n deud fod Dafydd ap Gwilym yn cysgu mewn hedd. Mae yna abaty arall yn Hal y Llychau sy'n trio honni union yr un peth. Ond fel maen nhw'n deud yng Nghlwb Bowlio Pontarfynach, stori arall ydy honno. Hwyl a fflag i chi! Ces, oedd yr un Dafydd ap Gwilym na, dipyn o un.